Abuja na beka Europe akwantu e fa desert so kofa Libya kofa nsuo so ba Italy no ho asem amanfo bebre na peso mutu sa akwan yi bi but most times no bebre na nim se ne sitie ne bebre no ahwe ana o muka ne se abrabo mo yeden abusuo mi na me pani e se me kɔ na me so me kɔtra hwe se meduru a but from Ghana to Europe no so fa desert so kofa Libya no ma bebre sisi nti ne video we na I'm hoping say pema much clearer understanding into no mani bibi esisi fa sa Libya kwanto we ho no because Europe sama ya ba yi binim sa amanfo bebre wa Ghana o mo be start ana so mo be plan so mbetu sa kwan we bi abra ebinum kura nim ni omode omho kwa kohyem na no ma e be hwe wo sa video we no ebini akwanto na efri Ghana de ko Niger kuro bi a efre ho Agadez se ni abrabo ne tie wo sa kuronum ho na ya hwe akwanto na efri sa Agadez wo ko Libya kuro ma akasa ye be hwe ne yetieti amanfo bebre mo tu sa Libya kwa we bi no omo personal experiences no omo ankasa omo fo amu Libya even Niger Agadez wo nsuo ne so Italy ni no ma bebre ye be hwe ne ekoso wo Libya sese ni kwan ya fa so ya affect foreigners a etwam ana foreigners wo ye besi ahwa akwanto na efri Libya kokofa nsuo ne so ankasa no kwan ya omofa so omo transport omo de omofa nsuo ne so na se rescue mpo ba beto omo nsuo ne so a kwan ya ofa so rescue omo nyina na finally ahwe se nyame ya wadom ma wofa we mu nyina ba bedru Italia sei na se Italy nso tie die na situ ato aso ene no ma bebre she video we mu wadamfo bi ana se busuani bi mani hu no ma ekoso Libya wankasa na se even obi a na dwen so peso tu sa kwan ni bia at least wo hunu akwa akofesi na eno aboa no amene decide so obeto aso akọ ana so obejaya ye hyase Abuja hyase free Niger because o person ko Libya na se obefa desert ne so nko ade a most times no ho e na ba befa e na obi ane kwan ofa so oduru se Niger kronum ho nti ye mfoko so kwan o mfa so mu free Ghana diko Niger ho because ebinim free Togo, Nigeria, Benin, Burkina Faso ni ba bi bebre but free Niger more specifically Agadez ho e ko Libya ne de mu nyina mu namba bi baako na keep in mind say sa kwanto we no the more na wo ko wanim no progress no the more na kwanto ne ye the more emfa ho ne ba bi a obefa so why wadwen so betu sa kwan ni bi nko ade a obefa connection men nsem connection man no mu hu ni se ne omo ye ne business nti wankasa nipa na akasa no omo nhyɛ da nwen ho sa ne omo fa ho aye sika omo benya free ho nti se no kro bi ho mpo na ye so omo ka kire wa omo nka nti connection man e wa Ghana belenki utu connection man e wo Niger ti kro bi te se Niami na Niami connection man so alenki utu connection man wa Agadez na Agadez ne so alenki utu connection man wo Libya na Libya tu so so saa na amadike ya kasa Agadez wo no ni ba bia mu nyina mo kwa kohiem na connection man ne de wato aso akọ Libya na se mo ko sa Agadez kro no so wa enye bus bi ana taxi bi na si wa na mo de akọ ayo Toyota pickup Hilux bi ena mu nyina ya pake mo to nipa be 20 plus ena ya hyehye mo sesadin ena ne ya transfer mo from baby am wo no to Agadez ho saa so ne be hyehye mo transfer mo ede mo ko Libya na free Agadez we ko Libya ne de kra more riskier because mu betu anwumre ena chese no ma bebresisi wo de obehu now saa Agadez kru no enie first na tourist site pa but na bombings ne no ma bone akeka hunti obi ani ho a okọ for tourism biem nti sika ni kronum e ba sa no smuggling robbery ne high crimes na adọs wo sa kronum ho nti everyday se ni pe wu ho ani e na Agadez wo no camp ti sen e na ebu ho omo friend ghetto because connection man bia ne camp ana ni ghetto a ode ni nipa be kwakogu ansa na wa transfer omo from ho to Libya e na wo sa camps wo no ho ne e be keep mo kopem sa mo be ko Libya nti ba bia wo beda aduani a wo bedi nsu a wo benom ni nyina wo na eso otu aka e na in most cases mpo no wo bedru Agadez krom wo no na wo hu sika nyina asa nti na eso ofrefie mo san pesca e de sendel anya sa de agese waka kwantimfi because yetimi hia mo kwan so ne awrobo mo yetimi hia wo na ya kidnap for ransom yetumi kun ansa kora na wadru Agadez wo ne no mo bebre for example obi eminim na ka kire me say time ma na o nam desert no so no am robbers ni bi be hia o mo gina o mo agese no mo ba be robo o mo hu no manyina o mo nsu o mo aduane o mo sika o mo passport so mo bibia na nkofo na o mo nam no na baako e wo gold she robo mhye ne ho nti ohu ne ekoso na ne o mini gold no se ne oduru bia na cheze ne wa koto le tabrabo no mu ye de na ne wa kwakope bia asesa na cheze ne o de ato na kwantuo so sa na o mini gold no am robbers ne ba ko hu no di o mo hu no manyina wie o mo robo o mo wie no e no mo fresh akwa no e no mo de sika nsi ne yam pai ne yam mienu animu no so yi ade koro na wo mene ye no
nipa na ehu kura say you go do the hu yare so o mini bibi and a similar real life stories to say and esisi wo desert ne so every single day nti uti Ghana na wadamfo ni abochi ofri Nigeria na ne think tutu because e binum tirim adwem bone pa wom this all Agadez one as osika san na ne so ofrefie na ne kwan abusuafo befa so bia no o yeso mutimi nya sika ni bi descend o anya sa wache se waka because unya duani ni na connection man obe transport from Agadez to Libya no tese wanya sika na untimi ntua neka which means waka wo France 24 News ne smugglers ne ba ko kasa ya mani kirem se sa smuggling business no eno ne adwuma aka wa Agadez wo nti so omo so anya sa adwuma na omo so nya sika nidi. This is the only work that pays enough to eat. People come here, we help them, they leave and that's it. If it all stopped suddenly, we wouldn't have any work at all. There used to be tourism here. Our parents worked in tourism. Europeans used to come here to see the desert, but now that's all stopped. Even some smugglers almost realize any papa for desert so no almost when you just almost when you ska. And then I'm said there be any papa sunintino. They are always in business. It's estimated say before not 70 to 80 trucks and a dinipa a Agadez every single day. Na se pickup truck be a funny per 20. Na se 80 and a Agadez way there. Which means a day nipa fast require more than 1,600. Nti enya de ye easy sa. And I will be say we smuggling no ma ekwoso was ekro no. There in Niger aban nso e afasa no ma we hu a. Well, they are doing nothing. Special advisor to Niger's president, Reza Bola, also muntimi stop because they have a freedom of movement deal with West Africa. Into betimi aba asiako as you please. And another in China, almost your money adwuma more smuggling nipa no. They are not even trying to think of stopping them. The government of Niger cannot on its own stop this flow of migrants. It's just not possible. La portion de la population nigérienne qui est dans ce trafic. In any case, the lion's share of those who work in the traffic of migrants, well, the vast majority, they're young people, and we don't have any employment to offer them. On est devant un dilemme. Nous disons que si cette jeunesse So we have a dilemma. We know that if our youth are left with nothing to do, they'll create problems. They could even destabilize our country. We do know, though, that this is not a lasting solution. To be fair, the European Union are pushing Niger's government a ban trafficking of migrants. But still no ekoso. Now yan to aso hwe so dan so na so mo ko Libya no a se na esitie. Saturday na mo be ko no mostly Mondays abochifo e beba aba beton no mama. This o hia aduane nsuo sunglasses che bibia bi. On beton bia ma. Even so person say Libya ska kura ho kura na still no betima say bia ma ho. Ye wi na ya line them up na ya hihye mo pickup trucks num na tese na mo sikwan so. Na KTV ye interview we ma one of the lucky ones. Me can lucky ones because wetima wa be do Italy. Man no kire mu se na esi hihye mo e wo pickup truck num. Na pickup no ye di dua esisi wo no mu si. Na mo nan. Me nan ye di ne ma operation. Be dua no ma chichiri dua na bo kare ni si. Enti me pin say me na we no wa bonten. Okay. E na me chichire kare ni e na me nan ye den. Esen so na dua no. Me kura dua ni. Ye beto aso ba ne wo kan say netie abra wo to aso no. Nti omo ye yen se na e betimi afa nipa bibla ye den. Ama wo omo nwe ye nipa na. E teke di no mu sika no mo be. Omo pe no sa nete. Enti sinankopon ani akofina se dua no ebudi a. Wonso wo kofom. Wow. Se ka na yetim no eno a ne aduane ne ye nsuo e den ewom a yetete so. Okay. Enye yankwa yehia alatafo ne apemfo nyina ye den ewom. Apemfo nyina. Ebitimi hwero mo kla. Ye ni mu bi. Ni mu hu se obi. Mani mi hu bi. Mani mi bu obi tu ma ne wuye. Wa ne bo ni jo. Se ye kona ho kire wo ka ni mu. Arabfo no eno ye kono Ghana ni bia connection ma no nka ho. Wo onye pushi ye. Onye pushi wo mu. Oblama Arab ni awode ye ko. Enti se ye ho kire wo ka ni mu na se ye kekemu a. Na se osia. Masa ebufuo no Arabfo ni abotra sa. Ni kura ni bia no. Na so bi point o se na wo ye de a. No de be yo ne de no de ayo. Nti omo hihye mu wi a mo nya sika ntua no na chese ne mo atwen sika kopim se musika beso na se ne mo so mako na ne omo ma hihye mo wiere na ne omo sikwan no so da chese omo ko from Agadez to Libya nkwan ye say a 3 days drive na some tie ko pai wo kwan so a na ne ye asem but according to France 24 News no omo se ka bia pick up bia no omo 3 spare tires na wom nti no at least they are thinking of something di from Agadez no mo bedu desert na mfimfini ba bia chese omo di bia nkasa so ho in case say wunsu asana say want to be before
wobetumi anya bi wo nso ato nti se mufiri ho a na na eche mo to ma kwantuo so na ye so mo kwa ene full speed pa na se wantena se wo ka anum ye na so mo kwa na ateto a na ne omu gya wo ho ato aso because obi ani wo begina se wo kwa so trouble wo ka anum se wunya ba bi ntena wo na ye wo ye na wo ye deda ene omu besi le ye yi wasi fam na o mato aso se jato mo ka anum hye wo desert ne so a na ne se mo nante from ba bi a mo duru to Libya se mo ties nyina pa ya the same thing e se mo nante duru Libya na nam se anti so obi so obi a wa fa sa kwan no so pan a na obeka kire wa ne se o kwa left and right ubehu se nipa awuwu kwan no so saa because on nam desert no so na se wunsuo san waduani san obi ani ho a wo ma obi ohunsuo ankasa timi san na dronso okra ne se bi untimi nwonso bi na wanom na se kobasa na chese desert ne so ho ehwa no wakwantuo ne be ende ndi se wunua bi ba na so ba beto na se wawu da ho a na se obetimi a na ne odinensa adweredwere fam so watutu amna na odwashem na ne wakata so na ne free ho ekono at that point no wabusuafo ente wo nka biem because when timi ankwa nkuduru we ya ade bi a enye se to obi a batabrabo ni mu nsem now here reference nyame ye wadom na se otim dru Libya so a send your wasem city first of all no say Libya ni government bi a obehwe put order in place nti everywhere is chaos and now Libya so what dark skin a untimi fa bas untimi fa taxi hell untimi even nante wa abonten so because ye be chill ye be kidnap ye be ton uti anye ye kura na yase ye kunwa kan ho chese basa ye nko a na utieti amanfo interviews o maye na so mo chiro mo personal experiences a chese o were kura be ho to listen to a few no we ye because one hene dia o ne two guys binum ye no me koma ma akwa bi akwa no Ghana ni ofinima na ye o me ko no ye de ko no akwa na chese o Ghana ni eduane efele eduane Obayeti Lipton amai anopa be 10 is a maybe 8 and say didi because I'm say there dey ba say on buy on be ton e ma ko anu ta ko say de ka ndo ba ko be de ka must be 20 million ta say mu je dwumetua dey say ye dwumetua ase on dey for saba no so untu ye dwuma o because e wo dwuma e wona ara for no mtimo odin no charge for no mtimo odin no e wona munuku nti akwa ka je say no ye dwuma o say dey it can only say to another 10 million count and so we push up on Libya capital for Tripoli tin utua ntime no frame man wo fi na man frame man ma mja so su na me re kra wo nim kwa ma ka so niska nim kwa ma fa so niska na ele na sa kan ska akwa na woni ma wono se na no Ghana ni nti obusafo woni ma di se wo frame na se wo frame fi frame so na ka so me niska na no wa frame ni amfo no no the number 9 ama wo ma me dem number ama me and the mama no ma afre on call for no so we assume say it's come to turn account no push e ko nto mo dia nto mbushi na ye bobo ba ku wo ye ko ni sika ni ready e mo bo asem ya mpesa meka bo no e omo bo ne sa bo ne nimi nyina so ai because on yes can me e wa na bo akwano mo choja na mo nche so mo frefi mo bu sa mo frefi yambo na mo frefi yambo na mo frefi Ghana ni na bu ni mani boy bi na KTV nso dia ono so ye bi ni no bitimi yetimi e chechero se wo de ka ne ye bo ne ye fo etu a so se fro bu se ne ye e bro na ye bo na wusu no se wo na wo ye me bra wo betinka ama me na die ska nkwa wo dim ne ka ye den akopedi etitimi e chechero won sa e chechero won na ne ye bo na mu ma pa enye easy wow ya de e koso awu Libya ne se ho na me fa ba man fa so Kofi Adoma nso ba Italy man ne a few of the migrants ne ka sa mo chiro mo so mo personal experience with Libya ne Libya mpo he cinema mo fam kaka me bi he wo hende cinema enye hwe kana no pa kwa akofo na mpo na base which ne the better na chire munye dem no tene wanka no kora nche me a na tie nkoso hin interview na sama guys no so sankan I want say would the car na say o kan che let's like say no untu et kana o mutumi you kidney o mutumi wo pa na you kidney bi so bi wa ko Libya bi ada me mbo me twa on tro ni so o mo de ye o kidney no mu yi a wo ya wo pa ne wo no say ya wo pa ne wo ya wo pa ne wada nti wo do wan say you kidney yaro for say o mda ma arab say get to sin yaro for na o get to no mda ma Ghana for what time wache na mo hwe so
Nti omu kid ni Arab ni na ko ton no mo jaw sako. Just imagine say you kid like you be na mo Libya. Ye we binum so makwa Libya asia back to Ghana na ti omo so omo de. Okay, Libya is on say I say president Nkrumah ntama obiada no criminal Nkrumah what I say. We adwuma nya ska opia want me pay for taxi a. Ombechu Oscar na wanya number sa just this year me mo mass meka money say omo wo achire no mabia anya na adwene so be ko Libya. Wa gades wono so ye won krofro from musu free other countries na ti omo mu ba ko. Honestly, in the prisons, it's unbearable. They mistreat anyone with black skin. Everything that goes on there, it's hell. They beat you all over, and there's no food. They treat you disgustingly. They're capable of anything. Anything. We couldn't do anything about it. We just had to pay money to get out. They tell you if you won't pay, they'll sell you to armed groups. You have to pay 500, 600 euros. If you don't pay, you don't get out. It's a nightmare. You could hardly imagine it. If this is the only way to get into Europe, well then I'll never go to Europe. Never. Nigerian lady we so share any experience. It was like hell. You know, some men will come to Nigeria telling girls that there is a business in Libya, they will help you to do this, but it's not true. All what they are doing there is prostitution. You see a girl of 10 years, 11 years, doing prostitution. Na sakura 10 years, na so ye prostitution na ni akura ni future way. And a guy way from Eritrea, also can we. Libya is not safe place. It is crazy place. If you want to be treated as an animal and die anytime, just come by Libya. Now asem no kan no, dwen hu ye pan hwade. O se so pese e treat you sa boa. Now why you ready so be any time of the day? Na near for Libya. And no kire wo how ni amane a omo fom e we Libya ankasa. Na nyankofo we kwa na kasa opa bi so bi a wa fa Libya pen. Hwe interviews e won net so nyina. The same thing na no bi eka. Na me ne ya me ya wo mpa ne se nka wunua Ghana ni a wakohia no ba bi sen. Se nka na komam no yi na komam ya list oboa o kakra ro. Na so no ankasa chew ton wo ma obi. Ono ankasa chew na se obo because of scar. Abusia ya rehosem. Abusia video we me pese me nyanto boase ma wo ti bibia ase. Enam sa ni ti video na wa. We ya part 1 me the part 2 be bro this week we are. Ehwa ne ebehwe nsuo ne so akwantuo ne sene esitie. So mo ba na so mo ba be rescue mu a sene esitie. Kwan amanfo fa so wuwu nsuo ne so. Se nyame ye wadom na bedru Italia sene normal nsu santie e wo Italia ha. Ni ndoma bebira ayekoso a nipa pii na anim. Share video we ma me na mu amanfo na mu nya understanding e wo sa Libya kwantuo we ho. Uwi subscribe to your YouTube channel na click wadom ane so. Uwi asan click all. Sa ni new video bi aba anase we part 2 ni so ba. None here one saka. Till we meet again. Take care.